Parking w centrum Wrocławia zdrożał i obecnie w strefie A pierwsza godzina kosztuje aż 7 zł. W strefie B zapłacimy 5 zł, a w strefie C 3 zł. To wzrost cen nawet o 150-200%. Przepisy obowiązują od początku marca i co ważne, cennik również uległ zmianom, jeśli chodzi o czas. W strefach A i B nowe ceny obowiązują w innych godzinach niż dotychczas, a więc od 9 rano do 20 wieczorem i to przez cały tydzień. Za parking trzeba będzie zapłacić również w weekend. W strefie C, czyli tej największej strefie, nic się takiego nie zmieni. Tam w dalszym ciągu będą pobierane opłaty od poniedziałku do piątku, od godziny 9 do godziny 17. Miasto podniesienie cen tłumaczy tym, że ma to zwiększyć rotację samochodów w ścisłym centrum oraz zachęcać kierowców do korzystania z parkingów podziemnych. Dysponujemy pierwszą godziną darmową w parkingu kubaturowym pod NFM-em, o czym kierowcy wiedzą już od 1 czerwca 2020 roku, ale niestety bardzo mała liczba kierowców z tego faktu, z tej możliwości korzysta. Rzeczywiście takie parkingi podziemne mogą być alternatywą dla zostawienia samochodu w centrum, bo są zwyczajnie tańsze. Oprócz darmowej godziny na parkingu pod NFM-em taką możliwość daje również parking pod Galerią Dominikańską. Później każda godzina kosztuje 4 zł. Podobnie jest w przypadku parkingu pod Renomą. Kiedy patrzymy na zapełnienie tego parkingu pod NFM-em, ono nawet nie jest zapełnione w 50%. A tutaj właśnie nam zależy głównie na tym, żeby kierowcy przyjeżdżali do centrum, załatwić jak najszybciej sprawę i po prostu zwolnić miejsce. Nie zmieniają się za to ceny abonamentów dla mieszkańców, osób pracujących w strefie oraz osób z niepełnosprawnościami. Nowością będzie możliwość zakupienia abonamentu komercyjnego na numer rejestracyjny w strefach A i B. Zdrożają za to takie abonamenty w strefie C. Wrocław dysponuje w tym momencie około 5000 miejsc parkingowymi w strefie płatnego parkowania i to jest naprawdę najmniejsza liczba, jeśli chodzi o miasta o porównywalnej wielkości. Przypomnijmy, nowe ceny obowiązują od poniedziałku 1 marca. Echo 24, Oliwia Stasiak.